Niimoodi peab siis, niimoodi käib värvimine siin. Niimoodi käib värvimine, et vaablased lendavad siin sumises peas ümber, ronid peas ka võiks kuskil. Just oli. Mis värk nendega on? On peas. Ka vaata, kas mul on üks, kas mul on üks peas ka või? Ei ole. Oli ikka, jah. Sa ei ole. Oli, jah. Said nõelata ka või? Mindi tõppa surmi ka. Aga sa ei vaata siit päris korralikult ikka. Aga võtsin hea kõrks lapid, jah. Võt, ära sellega mulle mööda pead küll. On vaja oma peast minu nina pihta ajada. Ei, mul üks nüüd lõnda siis uue, need mingi ei siin... Ma võtsin ka rahuldusega, et no siis polki õnneks. Rahulduspokku on see remondi lõppjant muidugi. Varukas ka üks teist.